Tambah ayam lagi 2 ekor. Sedap di. So, mantap. Ya. Bilang itu. Lapar gitu betul ya. Dodon aku beli pak 10.000. Makan banyak di. Ini soju ayam sebelah. Ini teman-teman. Tambah ayam lagi 2 ekor. Sedap di. Sop mantap. Ya. Hilang itu. Bahaya. Lapar gitu betul ya. Makan kok kemana makan apa? Makan mie. Umar tuh pagi sama makan sekarang. Berminum. Ayam di apa? Duduk dulu. 5.000 dapat 2 bungkus. 5.000 dapat 2. Semulai Cina sekarang masuk. Ekor. Pakai aja dulu. Nganap punya dong. 2 minggu dapat 5.000 dapat 2 ekor. Kamu beli 1 botol Thai kan kamu beli harga 15, 2 ekor kamu goreng kemarin. Bikin tuh. Sekarang sih yang ada goreng. Banyak mau beli. Kita goreng pakai potas. Mr. Adi, angkat tangan dulu. Makan apa di? Ayam. Ayam, mantap. Di kamera kok di jalan di mana? Jangan malu-malu nih. Bagate Jadi kata. artisnya nih. Semua masuk di YouTube pakai. Sana lihat di ayam baru jago goreng. Ayo. Bah, pertama Bangka. Enggak kayak Bangka dari dulu ya. Bangka ya main itu. Komplit gitu. Udah mau kasih semua tapi doi baru 200 kemarin. Nah babi yang doi 60 sudah ganti. Gitu.
Kayak di situ. Di celana 10, antara 30. Kalau aku tambah dengan Eci yang 40.